cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tho ni 16 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭhabor ka si. Tlang khuapi ah sac nih cunglei le tanglei in kahdohnak fakpi in a tuah. Zarhhnih chungah voi 130 leng cunglei kahdohnak a tuah. Chinram Thantlang khuapi cu sac ralhrang nih a humhak khawh ṭhannak dingah cunglei le tanglei in kahdohnak fakpi in a tuah i zarhhnih chung lawngah cunglei kahdohnak voi 130 leng a tuah tiah theih a si. Thantlang khuapi ah Chinram cozah ralkap hna an um kho ti a zumhnak hmunhma cu sac ralhrang nih October ni 14 ni nikhat chung lawngah Wanṭhual vanlawng in voi 55 kahdohnak a tuah pinah raltuknak vanlawng in voili tiang kahdohnak a tuah tiah CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih a chim. Cu pinah a luancia October nili zongah khan Thantlang khuapi chungah sac ralhrang nih Wanṭhual vanlawng in voi 64 kahdohnak a tuah i raltuknak vanlawng in voi ruk tiang bomb a thlak. October nikhat in ni 14 tiang zarhhnih chungah Thantlang khuapi le Hakha Thantlang kar ah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voi 130 leng a tuah tiah theih a si. Sac ralhrang nih Thantlang khuapi a humhak khawh ṭhan nakhnga cunglei in kahdohnak fakpi in a tuah pinah Hakha khuapi zong in ralbawmtu a thlah i Hakha Thantlang kar ah Chinram cozah ralkap hna nih an lakmi hmunhma hna ah rallam an sial hi a si. October ni 14 zongah khan Hakha Thantlang kar um Timit le C3 hmun lei ah sac ralhrang le Chinram cozah ralkap hna kar ah kahdohnak voihnih tiang a chuak i sac ralhrang pawl hnulei an pil ṭhan. October ni 15 ahcun kahdohnak a um rih lo nain sac ralhrang nih pehzulh in bomb a thlak tiah theih a si. CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih cun Thantlang khuapi cu kanmah ca zongah siseh, sac ralhrang ca zongah siseh, ralkong he pehtlai in a biapi tukmi hmun a si. A ruang cu headquarter Victoria Camp he aa naih bikmi sakhan zong a si i Chinram khualipi Hakha khuapi Byuha sakhan he zong aa naih bikmi a si. Cucaah sac ralhrang caah siseh, kanmah caah siseh a biapi tukmi hmun pakhat a si caah Thantlang khuapi cu anmah lei zong nih an fuh ṭhan lengmang i kanmah lei zong nih tlamtling tein kan lak khawh nakhnga pehzulh in kan kahdoh lai tiah a chim. A luancia July 22 in Thantlang khuapi la kahdohnak Tilim Operation 4 cu Chinram cozah ralkap hna nih an thok i kahdohnak caan chung thla hnih le cheu chungah Thantlang khuapi um 269 sakhanpi Laivela CB bank tal in Hakha Thantlang kar um auto tlang Lungkhar tlang le sac ralhrang nih fek tein umhmun an khuarnak sakhan hmemi dihlak fonh pakuanak tlawm lo cu Chinram cozah ralkap hna nih an lak khawh cang. CDF Palawa nih an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Palawa ralkap in Salai Yun Lin Myat kum 20 nih a biakam bantukin Chinram le Chin miphun caah tiin dothlennak a tuah lio 2024 October ni 13 ni ah ralhmai hmun pakhat ah ram le miphun caah a nunnak a pek tiah CDF Palawa nih October ni 14 zan ah an langhter. Salai Yun Lin Myat nih ram le miphun caah nunnak na pekmi cungah CDF Palawa nih upatnak sang bik kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Palawa nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter chih. Ram le Lungvun kar Bawinu tiva tipi ah motor a phur khomi tilawng an chiah cang. Chinram le Mizoram ramkulh pehtlaihnak ah lam pakhat a si vemi Thantlang peng Tluangram khua le Lungvun kar Bawinu tiva tipi ah Zophei ram cozah tawlrelnak in tilawng pakhat an chiah ve cang kong theih si. Hi tilawng chiah khawhnak ding caah saduhthah kan rak ngeihnak a sau ngai cang. A ruang tampi ruangah kan rak chia kho rih lo i 2024 September ni 17 in khan chiah hram kan rak thok. Hi tilawng hi minung le thilri lawng si loin motor le cycle ti bantuk zong phurchih khawh ding ah kan tuahmi a si. Tilawng kan tuahnak a ruang cu mizapi nih furpi, khuasik le Ṭhal caan zongah India lei kal chukcho an duh caan i an rak kal khawh tawn lomi kan hmuh tikah mizapi harh caan paoh le damlo zawtfah kan ton caan ah zalong tein duh tik caan paoh ah kal kho ding in kan si khawh chung in kan tawlrelnak hi a si. Hi tilawng hi cawn nikhat ni in zarhte ni tiang hmaan tein rian a ṭuan lai tiah Zophei Information Center nih a langhter. Hi kong he pehtlai in Zophei ram chung khuasa tualchungmi pakhat zong nih Zophei ram cozah nih hi bantuk in tipi ah tilawng an chiahmi hi mizapi kan ca hrim ah a ṭha i kan i lawm ngaingai. Atu lio kan ram boruak cu nan theih cio bangin eidin kan herh. Zawtfah kan ton caan ah India lei sizung sikhan kal lo in cun Hakha ah kan kal ngam ti lo i furpi tilian caan ah cun harnak fakpi in kan tong lengmang. Tu bantuk in tilawng a um hnu cun mizapi ṭhutdirnak le eidin i zalhnak caah ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai ti hi zumhnak kan ngei tiah ZIC ah a chim. KFKG nih a voiruknak raltuk cawnnak dih lawmhnak an tuah. Chinland Defense Force Kali Kabo Gangaw Battalion 7 hruainak in tuahmi a voiruknak raltuk cawnnak Basics Military Training dih lawmhnak cu tlamtling tein an tuah kong CDF KKG nih October ni 14 ah an thanh. Training dih lawmhnak cu a luancia ni ah khan tlamtling tein tuah a si. Cu training dih lawmhnak ahcun kan sawmmi hna zong an i tel kho i zohchuntlak laksawng, kutdikmi laksawng, a teimami laksawng le thiamhlei laksawng peknak zong kan tuah tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih cathanh ahcun an langhter chih. Malaysia ah Myanmar rammi 48 tlaih an tong. Malaysia ram Johor ramkulh Sinai khuapi ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi nu hna tal in minung 48 tlaih an tong tiah theih si. Johor ramkulh Sinai khuapi Jaya um Myanmar rammi rianṭuantu hna umnak innkhaan cu Malaysia Lawakah phu hna nih luhhnawh in an check hna i an tlaih hna tiah theih si. Agent nih thlahlawh pek a duh hna lo ruangah palik he i fonh in a tlaihter hna tiin kan theih. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi lawngte an si tiah thil sining a theitu pakhat nih a chim. A luancia October ni 5 zongah khan Malaysia um Perak ramkulh Ipoh khuapi ah Myanmar rammi hna nih phungning loin an tuahmi KTV ah Myanmar rammi minung 39 le Singlangor le Sarimbang khuapi ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 86 tlaih an tong tiah theih si. KIA nih Pangwa ramri hngak headquarter 2002 cu an kah i an lak. Kachin ramkulh Chiphui peng Pangwa hmunram um ramri hngak headquarter cu Kachin ralkap KIA nih an kah i an lak khawh kong Kachin ram ral lei thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 October ni 14 zanlei sang ah khan Pangwa hmunram Lopi khuapawng um sac ralhrang kuttang U Zakhong Ṭayan i number 2002 ramri hngak headquarter cu KIA nih an kah i an lak tiah theih si. A luancia October ni 14 zing in Pangwa he meng nga tluk aa hlatnak hmun ah a ummi 2002 headquarter Lopi cu Kachin ralkap KIA nih an kah i zanlei suimilam 6 tluk ah an lak khawh. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang zeimawzat an tlaih hna i hriamnam pawl zong an lak chih khawh tiah Kachin ram ral lei thonglaknak hrampi nih cun a chim. Sac ralhrang nih ramri hngak headquarter an sungh lonak ding ah Pawa hmunram chungah cun raltuknak vanlawng in kahdohnak a tuah tiah theih si. Mandalay Gowan tilawng dinhnak ah sac thilphorhnak tilawng pahnih a kang. Mandalay ramṭhen Maha Aung peng Sengpan sang ah a ummi Gowan tilawng dinhnak ah aa dinmi sac ralhrang tilawng pahnih cu October ni 14 chun ah a kang tiah Myanmar ram meithat zung nih an thanh. Facang le Mirang vawlei a phurmi sac ralhrang tilawng pahnih a kangh ruangah thilri cheukhat zong a rawk dih. A kanghnak a ruang cu fiang tein theih a si rih lo i sac ralhrang pawl nih chekhlatnak an tuah lio tiah tualchung mi nih an chim. Mandalay khuapi chung cu meithat mawṭaw a khat dih i tilawng a kanghnak hmun ah cun an kal dih. A kanghnak a ruang hi fiang tein theih a si rih lo. Tilawng dinhnak hmun zong an khar i mi zeihmanh kal a ngah lo. Minute 20 chung tluk a kang i tilawng lei ṭuanvo ngeitu pawl an auh hnu ah chekhlatnak an tuah tiah Mandalay khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Kuwait ah datsi phurtu tilawng a kang i minung pariat an thi, minung pakhat a tlau. Tanintari ramṭhen Ṭhawi tilawng dinnak hmun ah datsi phurtu tilawng a kang i minung pariat an nunnak a liam tiah Ṭhawi meithat zung nih October ni 15 zing ah an thanh. October ni 14 zanlei suimilam 4:34 tluk in Ṭhawi khuapi Casapin sang um tilawng dinnak ah datsi phurtu Michili tilawng a kangh caah meithat motor 12 in fom meithahnak an hman chih i mei cu an phalh. October ni 15 zing suimilam 9 tluk lawng ah mei cu an phalh khawh tiah Ṭhawi meithat zung nih an langhter. Tilawng kanghnak in pa pasarih le nu pakhat an dihlak minung pariat nunnak a liam i pa pahnih le nu pakhat an dihlak minung pathum sizung an phan. A dang pakhat zong a tlau i an hmu rih lo tiah Ṭhawi meithat zung nih thawng an thanhmi ahcun an langhter chih. Gangaw peng ah sac bomthlaknak in PDF pahnih an nunnak a liam i tualchung mi paruk hliamhma an tuar. Magway ramṭhen Gangaw peng Bawpian le Lapo khua cu sac ralhrang nih October ni 14 ah cunglei in bom a thlak caah PDF ralkap pahnih an nunnak a liam i tualchung mi paruk nih hliamhma an tuar kong tualchung mi nih an chim. October ni 14 zanlei suimilam 3 tluk ah sac ralhrang nih Lapu khua ah bom a thlak i tualchung mi pathum nih hliamhma an tuar. Cu hnu suimilam 3 le cheu tluk ah Bawpin khua ah bom a thlak ṭhan i PDF pahnih an nunnak a liam pinah tualchung mi pathum nak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah theih si. Kahdohnak um lo nain dothlennak hriamtlai phu hna khuachung ah an lut timi thawngpang ruangah sac ralhrang nih bom a thlak hi a si kho men tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kahdohnak a um lo. A kiangkap ah sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi pawl zong an um i thawng an pek ruangah a si lai tiin kan zumh. Dothlennak hriamtlai phu hna an umnak inn ah bom a thlak pinah raltuknak vanlawng in seh meithal in an kah thluahmah tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. A luancia October ni 5 zongah khan Gangaw pengkomh, Gangaw, Sawl le Ṭhilin peng chung hna ah sac ralhrang nih drone le raltuknak vanlawng pawl in kahdohnak an tuahmi ruangah nikhat chung lawngah tualchung mi pahra an nunnak a liam i minung 24 nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Peng ah sac nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung panga PDF sin ah an i fonh. Tanintari ramṭhen Meh peng ah sac ralhrang nih phungning loin an tlaih hna hnu ah hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung panga cu dothlennak hriamtlai phu sin ah an i fonh tiah Mepakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 October ni 33 ah khan Kawtang peng hrambun Khamaya 431 Battalion in sac ralhrang chungtel pathum cu Mekhuapi Khalaya 103 Battalion an phanh lio ah an zaam i dothlennak hriamtlai phu Mepakapha sin ah an i fonh. Aa fonhmi pathum hna cu Ayeyarwady ramṭhen Danuhphyu in minung pakhat, Shan ramkulh Tauci khuapi in minung pahnih hna an si i sac ralhrang nih camcawhfung an zuhter hna hnu ah ralkap ah an luhtermi hna an si kong theih si. Cu bantuk ṭhiam in October ni 11 ni zong ah sac ralhrang nih hramhram in an tlaih hnu ah ralkap ah an luhtermi minung pakhat cu a zaam i October ni 33 ni ah dothlennak hriamtlai phu Mepakapha sin ah aa fon tiah theih si. Cu pinah September 21 ni zong ah Mepeng hrambunh Khalaya 103 sac ralhrang battalion in a zaammi sac ralhrang training dihmi minung pakhat cu MA2 meithal zun khat, kutcheh bom pahnih, kuanfang 184 he dohthlennak hriamtlai phu Mepakapha sin ah aa fon tiah theih si. Tu bantuk in kan sin ah a rak i fonhmi hna cu lunglawm tein kan cohlan hna i kan zohkhenh hna. Sac ralhrang lei in mipi sin ah fonh a duhmi paoh cu dothlennak hriamtlai phu Mepakapha sin ah pehtlaihnak tuah khawh peng kan si, tiah Mepakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. PDF nih an lakmi Pinlebu cu NUG cozah Defense Minister nih zohfelnak a tuah. A luancia 2024 October ni 18 ni ah dohthlennak hriamtlai PDF ṭangṭi phu hna nih an lakmi Sagaing ramṭhen Kawlin pengkomh Pinlebu khuapi cu NUG cozah Defense Minister U Yi Mun nih zohfelnak a tuah kong NUG cozah nih October ni 15 zing ah an thanh. Pinlebu khuapi cu NUG cozah Defense Minister hruainak tang um number pakhat military ration hruainak in PDF Pakapha hna nih ni 54 chung an kahdoh hnu ah an lak khawh i NUG cozah Defense Minister U Yi Mun nih a luancia October ni hra ah khan teinak hmutu mipi ralkap hna thazaang pek pah in Pinlebu khuapi zohfelnak a va tuah tiah theih si. Cu pinah khuapi lak kahdohnak caan chungah hriamnam chia in aa apmi sac ralhrang pawl zong Minister Yi Mun nih a va ton hna tiah NUG nih an langhter. Pinlebu khuapi lak kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei in 70 hrawng an thi i minung 102 an tlaih hna pinah hriamnam chia in aa apmi minung 48 an si. Sac ralhrang sin in hriamngan hriamhme zunzali leng zong an lak chih khawh tiah theih a si. Khuapi ah tlaihmi sac ralhrang chungkhar minung 190 leng cu TNLA nih an thlah ṭhan hna. Chin ramkulh chaklei Tibaw khuapi ah tlaihmi sac ralhrang chungkhar minung 191 cu an thlah ṭhan hna kong Ta'ang ralkap TNLA nih October ni 14 ah an thanh. Tibaw khuapi ah hrambunhmi Khamaya 503 le Khamaya 504 sakhan pawl kahdohnak ah aa hrengmi sac ralhrang chungkhar minung 191 cu minung hawi cung zawnruahnak he October ni 12 ni ah kan thlah ṭhan hna tiah TNLA nih a langhter. A luancia September 25 lio ah khan sac ralhrang Khamaya 503 sakhan lak lio ah pa 11, nu 48 le ngakchia 43 an dihlak ah minung 102 kan tlaih hna. September 27 ni zong ah sac ralhrang Khamaya 504 sakhan lak lio ah pa 16, nu 39 le ngakchia 34 an dihlak minung 89 kan tlaih hna. Tibaw khuapi ah a ummi sac ralhrang sakhan vialte kan lak khawh hnu ah October ni 12 ni thawk in Tibaw khuapi cu a dihlak in kan hung hak khawh tiah Ta'ang ralkap TNLA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Lawng ah nihnih chung kahdohnak a chuak i sac pahra leng an thi. Sac nih tualchung mi cheukhat an tlaih hna. Taningtari ramṭhen Langlung peng ah rallam sialmi sac ralhrang le dothlennak hriamtlai phu hna kar ah nihnih chung kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in pahra nak tlawm lo an thi tiah Langlung peng mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu Shadow nih a chim. A luancia 2024 October ni 12 thawk in Langlung peng chungah sac ralhrang pawl rallam sial in an lut i nifate ti awk in kahdohnak a fak tiah theih a si. October ni 33 le 14 ah kaphnih kar kahdohnak a fak i sac ralhrang nih hriamngan le drone tam ngai an hman. Nihnih chung kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in pahra nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Cu pinah rallam sialmi sac ralhrang nih tualchung mi cheukhat cu a ruang um loin ralphaw ah an tlaih hna i sakhan an chiahnak Yemaw khua le Koe khua ah an kalpi hna tiah Langlung peng mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu Shadow nih cun a chim. Cin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.